idag är det tid för en ny inköpsvideo och jag har köpt ett par nya ting, eller köpt ett par men någonting i det sista som jag tänkte att visa dere. Någon av de tingen är ting jag fick i gave av kärasten min och någon av tingen är ting jag har köpt själv, så det är liksom inte inköp allt av det, men det är liksom nya ting jag har fått slash köpte det sista då. Så ja, då hoppas jag att dere liker videon. Första jag då köpte är Macadamia Natural Oil Deep Repair Mask. Och detta är min absolut favorit hårmaska. Det finns inte bättre än den här, syns jag. Jag får lära prövd alla stora hårmasken och hårkurer och sånt nu. Redken, Joico. Ja. Kommer inte på så många fler, men du kan känna, jag har prövd ganska många. Men det är den här som är min favorit. Jag fick den här i fjol över kärsten min, för att jag önskar mig den. Och nu fick jag den igen, för jag har verkligen önskat mig den här. Den är lite dyr, jag tror den kostar 250 kronor eller sånt. Så det är inte så dyrt egentligen, men ja. Och han luktar så otroligt gott, att det är liksom det bästa, den bästa lukten i ett hårprodukt jag någonsin har känt. Och håret luktar sån i flera dagar efterpå. Ni har så mycket shine till håret och det är ett fantastiskt produkt, så att det här måtte bara ha på nytt igen, jag verkligen savnar det. Jag trengte ju verkligen ny hudpleje och då endte jag upp med att köpa Bare Minerals Deep Cleansing Foam. Den här hade väldigt många goda reviews på Feel Unique och därför fick jag lust att prova den. Egentligen alla de cleanseren till Bare Minerals hade det. Och jag ligger bäst sån foam cleansing ting, så då gick jag för den här och jag har provat den en gång och so far so good. Han luktar väldigt starkt. Han luktar liksom tea tree faktiskt. Så lite stark lukt, men jag provade den igår och han var faktiskt väldigt god. Han var väldigt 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 rensande. Jag tror kanske att det här är den mest rensande ansiktsrensen, hvis det är någon mening, jag har provat. Han gjorde huden min helt sån stram och väldigt ren. Jag tror vet inte om det är något jag borde bruka hver dag, för att han gjorde verkligen huden min väldigt sån stram och sån extremt ren. Så han fick ju väck allt av olja och det syns egentligen var lite kul. Så jag kommer definitivt att prova den här mer. Den nästa produkt är då en sån ansiktsskrubb och detta här är från Jason och den heter Brightening Apricot Scrub Pure Natural Facial Wash och Scrub. Så den här ska visst nog vara ganska lik den från St. Ives, den som jag liker väldigt gott. Och jag provade den igår och jag syns den var väldigt god, hade väldigt stora korn i sig och skrubbade huden min väldigt bra. Så den här var väldigt god, men jag kan inte säga så mycket om den, för jag har bara provat den en gång, men ja, köpte den. Jag köpte en sån en Miracle Complexion Sponge från Real Techniques, som ser sån här ut. Och jag trengte en ny sån svamp på grund av, ja, det skedde lite sån forskjellige ting med min beauty blender. Okej. Okay. Jeg hadde den i denne boksen her. Og sånn, når han var blød da, sånn etter jeg hadde brukt den, så la han bare inn i denne boksen her. Jeg trodde det var det man skulle gjøre. Etter hvert så begynte jeg å se sånne svarte prikker på den svampen min da. Jeg tenkte bare det var foundation eller noe. Men så var det sånn ganske lenge, så søkte jeg opp på nettet, og så var det visst mugg på svampen. Så ja, jeg kan ta inn noen bilder, så dere kan se hvordan det ser ut. Det var helt grusomt, og jeg visste ikke at det var den som ga meg urenheter, men den perioden der så fikk jeg jo i tillegg veldig stygg hud. Huden min ble helt sånn kornet over hele ansiktet. Jeg tror faktisk jeg har noen bilder der også, så jeg kan sikkert legge de bildene også inn. Ja, jeg anbefaler ikke dere som har beauty blenderen. Den er jo veldig dyr i tillegg, så det er veldig kjipt. Det er jo veldig kjipt. Å legge den ned i denne her når den er blød, for at da får den ikke luft, og da blir den mygler, faktisk. Så jeg tenkte en ny sånn svamp, og jeg kan ikke kjøpe den beauty blenderen igjen. Jeg synes jeg var sånn, wow, at jeg måtte ha den på nytt igjen. Så jeg kaller for denne her Real Techniques svampen, som ser sånn her. Jeg har ikke prøvd den her enda. Jeg skal skrive omtale på denne her også, så ja, jeg synes den ser litt kul ut, den er sånn flat på siden, og den kjennes veldig god ut, så ja, gleder meg til å prøve ut den. Så gikk jeg på Cubus og kjøpte tre produkter.
Jeg trengte en ny eyeliner og en ny mascara, siden begge mine hadde tørket helt ut. Så jeg hadde egentlig tenkt å kjøpe den L'Oreal Superliner, liquid liner greia. Men så gikk jeg heller for Maybelline Master Precise Liquid Liner. For jeg prøvde å swatche begge på hånda mi, og så prøvde jeg å ta litt på det, og så så jeg at denne her faktisk holdt lengre, så da gikk jeg heller på den. Den har sånn en liten kost, eller hva jeg skal kalle det, felttipp. Og den er på meg i dag, og jeg brukte den, jeg prøvde den i går, og han var faktisk ekstremt god, så denne her synes jeg var veldig, veldig, veldig god så langt, så ja, den likte jeg. Jeg kjøpte en ny mascara, og da kjøpte jeg den her fra L'Oreal, og den heter False Lash Wings Butterfly Effect Fibers. Og jeg er veldig fornøyd med min andre L'Oreal mascara, jeg tror det er mitt favorittmerke når det kommer til mascara. Og han hadde en veldig sånn kul kost, og denne her var dødsgod. Dette her var en ekstremt god mascara, jeg tror kanskje dette er min ny favorittmascara, sånn fra sånn norsk drugstore. Og jeg synes den var veldig god, og ja, kan ikke si så mye om den, så jeg bare prøvde den to ganger, så ja, den kjøpte jeg. Siste produktet jeg kjøpte er da en foundation fra Max Factor, og som sikkert mange av dere vet, så liker jeg veldig godt den 3-in-1 foundation fra Max Factor. Så jeg tenkte å prøve den andre, og dette er den Whipped Cream Foundation. Fargene har den i Light Ivory, og alle fargene var veldig rosa toner. Dette var den eneste som ikke var så rosa toner, men alligevel synes jeg at denne var litt for rosa, men det går egentlig greit. Det er sånn en Whipped Cream greie. Skal være ganske lik den fra Revlon, ja den fra Revlon, som jeg liker veldig godt. Men skal være litt sånn lettere i konsistensen eller noe, så den gleder jeg meg veldig til å prøve. I tillegg lukter den her marsipan, det er veldig rart, men han gjør det. Men jeg prøvde denne her i går og i dag, og jeg vet ikke helt, jeg har den på meg nå, så den ser egentlig ganske fin ut. Men jeg merket at jeg måtte virkelig blende den inn i huden, den var ganske sånn vanskelig å blende den inn, så jeg måtte holde på litt lengre enn jeg vanligvis gjør, men jeg kan ikke si så mye om den, jeg kan sikkert skrive en omtale på denne her også, hvis dere er interessert. Så ja, den kjøpte jeg, og synes det var greit til nå. Dette her var da alle produktene jeg da kjøpte, og jeg håper dere likte denne innkjøpsvideoen, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra!